BJP Kisan Morcha District Committee atum pen kabaddi kepathu ajai me kepadopon. Nijang Karbi Anglong Baithalangso Higher Secondary School pathu aklam along Phaikuni niphai 27 arni West Karbi Anglong BJP Kisan Morcha Committee atum pen patirpi ponsi kabaddi kepathu pamanpon. Laso along Duar Amla pen Amri, Chinthong pen Socheng, Rongkhang pen Kisan Morcha Committee West Karbi Anglong team atum angbong pathupon rinti. Sonsi bangso along Rongkhang constituency atum chepahaipon lapen Kisan Morcha District Committee atum sitame adunthu angdeng chepahaipon. Sonsi bangso kepathu Phaikuni niphai 29 arni angdung kiti pamanponpo. Bangso kepathupon ajai mek along aluhi aman pen Sibo Charan Bora, State Kisan Morcha Member, Muniram Teron Chairman, Karbi Custom Information Mondol Group President Kisan Morcha West Karbi Anglong atum chetongdun. Vothatlangso pen Khorsing Teron nangkepali abirta, Malong News. State Kisan Morcha ada action ateng pensi nelitum ta kabaddi competition padopon district lo. Lasi pini ke dak Baithalangso 27/11/2023 arni ke A group, group salam lo. Dak ke Duar Amla, Amri, Chinthong, Socheng, pen Rongkhang. Anpare Kisan Morcha pu la team throk pen dak si kepate dokoklo. Si pini ke first a-league match, si pini ke kehaipon ke dak eri do. Rongkhang so. Rongkhang Kisan Morcha Mondol. Ante team ko-an kepatepon? Pini ke nine mondol team ko, mondol pensi team chepatepon. Pini ke mondol pho plus Kisan Morcha A group lalo. Along kaprek lapuson apadopon do, kachesik do ma? Jengkha, Menmeji along hen nelitum 29 arni adin pathilo. Hadak ke sarita mondol dui, Hamren, Bithung, Kopili, Amreng. Hadak ta mane B group pusi nelitum selam lo, si hadak ta khela dui. Nanglitum kelangbom lake Malong News 24 into 7, hamphang apharman klardak abirta.